Bismillahi rrahmani rrahim. Darsu tammo on e nder nde ɗoo deftere Hisnul Muslim, hiwirnde julɗo. Jooni non, ko darsu tammo on kan ni e nder jantooreeji fingol immorde e ɗoyngol. Ko woni nder ɗoo, ko ngol ɗoo konngol kadi wonɗen e ɓanginde, bi maana oo zikru ɗoo, e hino mo. Alhamdulillahi alladhi aafani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bi dhikrih. Alhamdulillahi alladhi aafani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bi dhikrihi. Alhamdulillahi alladhi aafani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bi dhikrihi. Oo ɗoo kadi, ko ko waɗetee si on tigi finii ka ɗoyngol. Oo ɗoo hadis ko eggaa e mum, bi maana oo ɗoo zikru ko eggaa e mum haa hewti Nelaaɗo, ko Abu Hurayra radiyallahu anhu. Ko e makko oo ɗoo zikru eggaa haa hewti Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Yo Alla juulu e Nelaaɗo, o hisina mo. Donc, e hino, alhamdulillah. En firii alhamdulillahi ɓaawo, kono hatta firen ɗoo kadi. Alhamdulillah, yettoore, mantoore ko Alla woodani. Alladhi, o Alla, aafani, hayfinanɗo lan, fi jasadi, ka ɓandu an. Wa radda alayya, o rutti e dow an, o jonnitimmi ruuhi, ruuhu an on, ɓaawo nde o ƴettutunoo mo. Wa adhina li, o newnanimmi kadi bi dhikrihi, jantagol innde makko. Si wonaano Alla newnanimmi, o duŋinanii mi, mi waawataano jantaade innde makko. Musiɗɗo julɗo, jentiiɗo ngol ɗoo konngol, ta janngu ɗii du'aaji nde, ɗii zikruuji nde, ɗe janto innde Alla, jantoro ɗi innde Alla. Mi anndaa si tawii faamide ko mi faandi yewtugol ngol. Ko woni kon ka haqqille an no metti yaltinde ka hunduko an haa faamon. Ko mi faandi wi'ugol, si tawii wonii a finii ka ɗoyngol, a jantike innde Alla, hee, nde hiɗa janto innde Alla nden, waɗu ka haqqille maa, haqqille maa ɗen kadi wowla du'aa on. Tawa hiɗa qirritii ko wonɗaa wowlude kon, wi'aa, "Mi yettii Alla, hayfinanɗo lan nduu ɓanndu an." O woɗɗiti ko wi'etee aafa, al mu'aafaatu, ɗun ko duñugol ko Alla duñata kon e jiyaaɓe immorde e jarrabuyeeji, wano aksidanji, helugol, barmugol, barmeegi njane, kulle ko ŋasata on tigi, ko ɗun wi'etee aafa. Alla duñi e an ɗin ɗon piiji. Mi yettii Alla, danduɗo lan aksidan helugol tere. Mi yettii Alla, danduɗo lan bolle soppude lan. Mi yettii Alla, aafaani, no heewi ɓe Alla hoddirani heɓugol ɗin jarrabuyeeji. Alla yaafike lan min e ɗin, o hayfinanii lan ɗi, ɗi hewtaa lan. Tawa hiɗa qirriti ɗun ka ɓernde maa, hiɗa wi'a, "Alla, ko Alla, e Alla mi jarni." Waawa si tawii hiɗa sutii Alla yeeso maa mo wonɗaa yewtude on. E Alla, mi jarnii ma. Tawde a yaafike lan, a hayfinanii lan ka ɓanndu an, a jonnitii lan ruuhu an on. Ɓaa a ko sansi heɓuɗaa goy. Anndi nde ɗaaniɗaa ruuhu maa on yahay ka mayɗe ɗen woni ton. Alla to ɗon daali, "Allahu yatawaffa al-anfusa hiina mawtiha, wallati lam tamut fi manamiha, fa yumsiku allati qada alayha al-mawt, wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamman." Alla no ƴettita ruuhu on, ƴettita wonkii kin saaga ki maaya taw, o wara ki. Kin ki hewtaali ka maaya taho, himo ƴettita ki ka ɗoyngol makki. Si o ƴettii wonkiiji ɗin fof, o mooɓindirii ka makko, o jogitoo ton kin ki o ñaawi e hoore mum mayde. Ki tawta ɗin hara hewtaali ka maaya taho, o accita kin ɗon ki arta ki naata ka ɓanndu, on tigi fina. Sa ɗaanike hara a yi'aali fuɗɗoode zikruuji ɗin ko "Alhamdulillahi alladi ahyaana ba'da ma amatana." Ko sanse ɓuɗa wi wuuruɗaa ɗo, hari a maayiino. Donc no haani ka jarnira Alla ko o wurnu maa kon ɓaawo nde waru maa. Alhamdulillah. Yetto ɗo na wi'i, "Mi yetti Alla," ko haqqille maa ɗen wowlata, "Mi yetti Alla." Konngol ngol ɗo kanko, alhamdulillah, ko yettoore woodani Alla. Alladi on aafaani, hayfinanɗo lan, O yaafi, o hayfinanimmi, fii jasadii ka ɓanndu an, o duñi e an ko lorotammi. Wa radda alayya, o rutti e dow an ruuhii, ruuhu an on, hari yahiino, o artiranimmi. Wa adina lii, o newnanimmi bi zikrihi. Ko ngelo immori ka danki, e ja ñalli ɓoron, ɓe wowlaali innde Allah ka. Ko ngelo immii ka danki mun, kikki ka leydi cadan, meemi ka yaasi, hay sulmaaki, sakko salligoo juula. An Allah newnanii ma jantagol innde makko ɓaawo nde finuɗaa. Jarnir Allah ɗum. Koni ɗum kadi ko neema, jarnirgol Allah ko waɗan maa kon ko neema goo kadi. Yo Allah newnan en jarnirgol mo ɗii ɗoo neemaaji. Oo ɗoo hadis wi'ɗen ko eggaa e mun ko Abu Hurayra, yo Allah hawnu sabu maaki, alhamdulillahi, yettoore woodanii Allah, allazi on aafaani, hayfinanɗo lan, okkimmi aafiya, ko wi'etee aafiya ko duñeede e mun lorra, hayfinanɗo lan fii jasadi ka ɓanndu an. Tawi ɓanndu an ndun no hayfi, miɗo waawde immaade, miɗo waawde memminaade. Kanko waɗi ɗum. Kanko waɗi e an doole, o hayfinanimmi. Wa radda alayya, o rutti e an kadi ruuhi, ruuhu an on. Wa adinani, wa adina lii, o newnanimmi, bi maana o duŋinanimmi, bi zikrihi, jantawre innde makko. Si tawino wonaano Allah newnani en, en waawataano jantagol innde makko. Allah, yettoore woodanii ma. Musiɗɗo julɗo, e hino ɗoo zikruuji ɓaawo a finii ka ɗoyngol. No finirɗaa, haqqille maa ɗen arti, ƴettu junngo maa ñaamo ngon, mowlaa ɗoyngol ngol ka yeeso maa, mowlaa ni gite maa ɗen, mowlaa yeeso maa ngon. Si ɗum waɗi, wi'a, "Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur." Wi'a, "La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi ighfir li." Toroɗaa Allah moƴƴere ko faalaɗaa aduna e laahara. Musiɗɗo julɗo, hara a yejjitaali toranagol lan Allah, tabutugol e diina, hawrondirgol sawaaba e golle an ɗen. Yo taw kadi okkammi kadi ikhlaas, waɗangol mo kanko tun, hara mi waɗiraali fii huunde si wonaa ɗaɓɓugol wele e makko e njoddi ka makko. Donc, toroɗaa Allah moƴƴere nden fewndo ɗon. Ɓaawo ɗum kadi, si a gayni ɗon, wi'a, "Alhamdulillahi, yettoore woodani Allah, Allah, alhamdulillahi alladhi aafani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bi dhikri." Ko ɗoo. Amma ɗee aayeeje wonɗe yeeso ɗoo, ɗee arayɗe yeeso ɗoo, ɗee aayeeje ɗoo no lurraa hakkunde karamokooɓe ɓen, est-ce que ko sunna? Ɗee ɗoo, si on tigi finii bimbi janngugol ɗe, kaa ko si tawii on tigi finii e juulugol jemma? Haray ko ɓuri heewude e karamokooɓe ɓen ko ɓe lintata ɗee aayeeje ɗoo 10 sakkitora ɗen ka simoore Aali Imraana, ko neɗɗo finuɗo jemma himo faalaa naafugol, ko on ɓe wi'a ko on ɗon duwaa, ko on ɗon waɗanaa sunna janngugol ɗee aayeeje ɗoo. C'est pourquoi hadiisi fillaaɗo on ɗoo e Abdullah ibn Abbas ko ka naafiilo jemma, e wonaa e naafiil, wonaa ka immagol ka subaka, woni ko ɗum ɗoo yewtaa fii mun. Donc haray si tawii on tigi waɗii ɗum ɗoo ka naafiilo jemma, haray min ko ɗum ɓuranimmi. Amma ka finugol bimbi, e si on tigi haaɓii e ko yewtaa kon ɓaawo ɗoo, haray ella alaa, haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Wondude non mi anndintina ma, musiɗɗo julɗo jentiiɗo, si a wi'ii, "Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur," a jantorii innde Allah ɗum ɗon tun a immike, no yona, yakfi, ɗum ɗon tun no yona. Wa kadhalika, si a wi'ii, "La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, rabbi ighfir li," ɗum ɗon tun no yona. "Alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bi dhikri," ɗum ɗon tun no yona. Sikke o alaa, kala e ɗii ɗoo wowlaaɗi no yona. Ko ɓuri moƴƴude kon ko hawtindirgol ɗi fow. Yo Allah okku en hawrindirgol e sawaabe golle men ɗen. En aroyay e firugol ɗee aayeeje yeeso ɗoo kadi, inchallahu, en diwataa ɗe. Ko woni tun, en sennday ɗe honɗum e darsu ɗiɗi fet pet wonɗen senndude ɗe Fii haa wonɗo janngude on, yo o waawu maanditaade ɗe, o fira ɗe. Mo heɓii feere hunjike ɗe fof, alhamdulillah. Mo heɓaali feere hunjagol ɗe, o yondinorii ɗe ɓaawo ɗoo tun, haray yani zikruuji arɗi ɓaawo ɗoo tun, haray ella alaa. Yo Allah hawru nde sawabu, wallahu a'la wa a'lam.